Witam w kolejnym odcinku Harmonika dla Zuchwałych. Dzisiaj chciałem powiedzieć parę słów o brzmieniu korpusu harmoniki, czyli tego środka, można powiedzieć, który jest wykonywany najczęściej z drewna, z plastiku i czasem z metalu. Istnieje wiele mitów na ten temat, że korpus harmoniki ma istotny wpływ na jej brzmienie i myślę, że dzisiaj to zweryfikujemy, czy naprawdę tak jest. Do tego celu posłużę się 4 harmonikami. Pierwsza z nich to Seidel 1847, oczywiście ze stalowymi strojkami, korpus drewniany, firmowy, to jest chyba drzewo klonowe z tego co się orientuję. Pokrywy widać, że też są oryginalne. Druga harmonika to Noble, aluminiowy korpus, ale pokrywy zostały zmienione od standardowego 1847, czyli tutaj nie ma tych otworów bocznych, jak widać. Strojki oczywiście też są stalowe. Kolejny model to Seidel Session Steel, ale też pokrywy zostały zmienione tak, aby jak najbardziej ujednolicić, wystandaryzować, można powiedzieć, to brzmienie, tak żeby wyizolować, można powiedzieć, wszystkie elementy i odizolować je od brzmienia korpusu. Czyli tutaj mamy plastikowy korpus od harmoniki Session Steel. I czwarty rodzaj korpusu jest to również drewno, ale jest to drewno egzotyczne, kustomizowane. No, drewno nie może być kustomizowane, ale korpus został wykonany przez mojego kolegę z Moskwy, Slawa Winogradow. Robi naprawdę ciekawe te korpusy z rozmaitych drzew egzotycznych. Polecam, tam na dole powinien znajdować się link. No dobra, to zobaczymy jak te harmoniki grają. Wszystkie mają stalowe strojki, wszystkie mają takie same pokrywy i wszystkie są w tonacji C-dur. Także będzie łatwo można usłyszeć różnicę pomiędzy tymi korpusami, brzmieniem korpusów. Będę grać w ten sposób, aby nie tworzyć tutaj żadnej komory rezonansowej, która również może trochę zniekształcać brzmienie. Zdaję sobie sprawę, że dźwięk nagrywany z mojej kamery też nie jest perfekcyjny, a YouTube dodatkowo go pewnie przetworzy, ale mam nadzieję, że coś będzie słychać i że skorzystacie z tego. Ok, zacznijmy od standardowego modelu 1847 Classic. Teraz harmonika z aluminiowym korpusem od modelu 1847 Noble. Harmonika z aluminiowym korpusem, korpus plastikowy, czyli od modelu Session Steel,
Korpus z drzewa egzotycznego, niestety nie jestem pewien jaka jest jego nazwa, jest to chyba Blackwood. No, w każdym bądź razie jest to drewno egzotyczne, bardzo twarde i o dużej gęstości. Jakie są różnice w brzmieniu tych korpusów? Możecie sami usłyszeć, ale najlepiej jednak przekonać się samemu, zmieniając, modernizując, modyfikując i upgrade'ując swoje harmoniki. Jest to fajna zabawa i kto wie, może znajdziecie jakieś ciekawe nowe rozwiązanie, które może odkupi od Was jakaś duża firma harmonikowa. To by było chyba na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie. Pozdrawiam.